If you carry my money run, go meet another woman, make you mad. If I carry your money run, go meet another woman. Jesus. Why dey bring ring? Make the guy come dey swear now. Because money is not, I just love you. Make I run mad. Okay, no, no problem. Jesus, mama. Oh, yeah. Jesus. Guy, I hope you are not here for the money. If the money, I get the money, I get everything. If you know say you love me. If the guy love me, I have condition for him. If he agree for the condition. Like, if the guy accept the condition, you are good for it. Yes. I go accept. I no need any man wey be say if I make am become something tomorrow, you run, leave me. Go and meet another girl. Carry my money to another girl. If not, I will do you something. All right, guys. You already know it's your guy, Eze Reloaded. Guys, today we still dey on the street, guy, trying to match two people up on the blind date level. Una don see my mama here, una don see my boss here, guy. I no wan talk much, guys. If this is the first time you are coming across my page, guys, do as well to like, comment, share my videos. E no go take you much time just to like, comment, share my videos, and drop your opinion under the comment section. And don't drop your number under the comment. As you dey talk am, and guys, don't forget, we are putting up an advert. You know say you get any advert you wan make we run for you, just slide into my DM, I go run am for you. My boss here don dey text me say make I look for better sugar mommy give am, and my mama here don dey text me say make I look for sugar boy give am. So I no wan just review everything, eh. Make I just talk, then use her mouth explain why she dey here. So mama, abeg, your name? My name is Beauty. Beauty. Boss, your name? My name is Kelvin. Kelvin. Okay, mama, abeg, I go like make you tell me your spec and wetin bring you come my blind date. I'm looking for a sugar boy, short, black, Okay. that will love me, take care of me, not cheat on me, All right. that will take care of me very well. That means you are looking for a sugar boy. Like complexion now, is it going to be dark or? Yeah, it's okay. Do you want him dark? Yes. Or fair? Dark. Dark and short. Yes. That's what you are looking for. Yes. Wow, that's crazy. Boss, abeg, I go like make you tell me your spec and wetin bring you come my blind date. I'm looking for a sugar mommy that will take care of me very, very well. Okay. So wait, wait o. You say where you come from? All the way from Benin o, now from come Lagos o. From Benin. All the way from Benin, now from come Lagos. Dey look for sugar mommy. Wey go fit take care of you. Wey go take care of me. I don waka, I don waka, waka, waka tire. So na im make you dey look for sugar mommy. Na why I dey look for sugar mommy. So what if no be sugar mommy I go get in store today? If no be sugar mommy, I no want o. You no want? I no want. Man no dey mind, but sha, you go check anything wey I get in store, understand? Even na sugar mommy, abi no be sugar mommy. By the count of one, two, three. One, two, three, and you turn. Ah, boss, I go like make you just push am small, mama. I would like make you check wetin I get in store today. Wow. The guy is okay, so cute. Ma, is this guy your spec? Yes, I love him. Yes. Boss, I go like make you check mama out. Mama na fine mama. So I like mama, yes. Is she your spec? Yeah, she's my spec. She's your spec. Yes. Na wetin make you travel from Benin come Lagos? All the way from Benin o. Wetin make you dey look for Jesus? So mama, abeg, I go like make you, wetin you really see for him body make you like am? I just like the guy, the way the guy just tall, just short, not too tall. I just You just like am like that? I just like am like Okay, boss, I go like make you check wetin you see for mama body wey make you like am. Mama get better shape. Mama fine. I just like mama. You dey sure say this one go fit spend on you? Na him, him go spend. Na wetin make you dey come? Him go spend. Him go spend. Him go fit spend. Him go spend. So mama, I go like make, since you talk say you like the guy, so I go like make you get to know the guy now. Oh. Okay now. Guy, what's up? Mama, this one you dey go close. Wow. Fine o. What is your name? I'm Kelvin by name. Where are you from? All the way from Benin, now from come here o. I dey look for sugar mommy, and I don call this my guy, tell am say make him find me sugar mommy. As I see you, no worry. Are you sure? You be my spec. So, what are you doing for the living? Mama, na DJ work I dey do for a living o. DJ work. I'm a DJ. Which kind of company do you DJ? DJ work na normal party DJ. Okay, dey do DJ works. Okay, dey go all this place wey dey play music. Okay, mama, that's Birthday, wedding, I no dey go burial. You no dey go. Why you no dey go burial? I wan know. Nobody don my family. So you no wan go burial? Yeah, I never dey go burial. So if they get burial now, they call you say make you come play your DJ this thing, no fit go. I no dey go. Okay, no problem. So, please, can you turn around? I should turn around. Yes. Hey, mama, you don't have to turn around. But you want to take a very well. Yes, okay, you have to turn around. Just, Let me turn around. Well, I like him. But this your where you are wearing is the fake one. I don't like it. You don't like it? Why, you say what? I don't like this thing you're putting on. It's fake now. Mama, I don't like this thing. Yes, I don't like. No, wait, na gold be the, where you buy am from? Oh man, na boutique o. Mama, how do you know that this thing is fake? It's fake. No, say who tell you say this thing na gold? Chai, Mama. But no wahala. Because of say I no wan make my travel waste, I go remove am. Wetin the girl you no like, make I remove. Abeg, go help me remove this your fake, whether na gold, whether na this thing, go help me remove am. Then you remove this your earring. Then you now remove this your cap for me. Then you now remove this. Mama, you want me? No, no, Mama, Mama, no, you cannot, Mama, you cannot do that now. Now, maybe, oh, you cannot remove all these things here now. Mama, should I remove everything? No, you cannot remove all these things here. No. But no worry. No, but Mama, maybe when after, no, you cannot remove everything here now. Apart from, Ma, are you not liking what he's putting on? I don't like it. I don't like this thing. I don't like this fake thing. You don't like anything I'm putting on? I don't like this thing you are wearing. I don't like this one. Even the cap, you have to remove the cap. I should remove everything. Earring. Yes, so it will look nice for me. Then this your beard, you now go and shape it, do it very well. Okay. So, Ma, is that what you are looking for? Yes. So once I do all this thing now, you are okay? Yes. You dey see am? Yeah. I no wan make my transport waste. No, boss. You, I don't see you go do am. So I no wan make my transport. So, Mama, I maybe let's like get to know him very well. But you are going to do this off camera, okay? So are you sure that you are not here for the money? Mama, I'm not here for your money o, but if the money is still there available, no problem. Because una wetin make una sugar mommy now? You already, you know, you suppose know the matter. This one wey dey talk like this, I hope the money dey available, no problem. You tell me say you like me. I like you, yes. You sure say no be my money wey you come from? No be about your money. Abeg, I no need any man wey be say if I carry am along, he go come carry my money run, chop my money, or see another fine girl for road. A friend say, abeg, I no need a sugar mommy again. Ma carry the money go spend for that young girl. So, Mama, you no need anybody go fit cheat on you. I no need any man wey go cheat on me. Anywhere I say stand, na there you go stand. For know say you. No. Boss, you don hear wetin Mama talk? Mama, no worry. I no go. Need person wey dey very humble. I no go cheat on you. Me, I be humble o. I go humble, no worry. I no go cheat on you. Are you sure? Even though na to knack, I dey perfect. Even though na my odogwu, my odogwu dey work very, very well. Odogwu dey work very, very well. Scatter, scatter. No be the knacking wey I dey find. I dey find humble guy wey go love me, take care of me. No be my property wey you come from. I dey humble. I go dey humble. Are you sure? Yes. So you go dey humble for me? I go dey humble. Okay now. No be the problem. No wahala now. But one thing, you need to turn around. Let me see how you. Ma, the second time again. Yes, you need to turn around. Let me see. Now this one you dey check the guy very like this. Ma, is it a go for you? Yeah, it's good for me. But the only thing that you do it for me, eh? I should pull everything. You help me and remove this thing. Then this thing wey you buy, this thing is not a good, na fake. Please help me remove this one. Okay. Then you remove this your earring. You remove this cap. Then you line this thing wey remove this thing. No, that one is after the blind date. Is it after the blind date? After the blind date is going to do this. Yes. Okay now. So, boss, is Mama a go for you? Mama is a go for me o. Very, very okay. Very, very okay for you. Very okay. Guy, I hope you are not here for the money. If the money, I get the money, I get everything. If you know say you love me, eh, I have condition for you if you agree for my condition. Mama, you say what? I say that I have the money. Money is not the problem. If the guy love me, eh, I have condition for him. If he agree for the condition. Like if the guy accept the condition, you are good for it. Yes. Mama, wait, you never, no tell me say you get condition now. I get condition for him. Mama, this one you dey get condition. This condition make e favour me o. Why? I hope it's not a bad condition. It's not a bad condition. If you accept my condition, no worry. Let me hear your condition. Are you sure? Let me hear. Are you sure? Let me hear. Are you sure? Okay. Ma, this one your condition come dey back. Mama. Jesus. Ring. Jesus. With red. Yes. Are you sure you love me? Mama. Na the condition. Yes. Ma, what is this? Na the condition. No, nah, Mama. You say you love me. Mama, please come this side. Come this side. You say you love me. Wait, Mama, why you bringing out ring with? Mama, what's this red thing doing there? But you say that you love me now. I love you now, but it's not all about this red, red. Yeah, you say you accept the condition. So, Mama, wait, what do you want this guy to do now? I want him to swear. To swear with ring. Yes. With red on top. Yes, yes. Mama, like serious, I never see this one before. It's a ring now, just normal ring now. Normal ring, then why red come dey here? Boss, you no dey see this thing? I dey see am na, but this condition, e dey somehow. No na, mama. Mama, why you go carry ring with red come blind date? Mama, are you not seeing na camera is videoing you? It doesn't matter, na ring. You no see say camera dey video you and you dey bring this kind thing come. Na ring. Mama, even though I love you, must you give me condition with red? Yes, you need to follow this condition with this ring. Okay, okay. Because of mama, I don already tell you say me, as I don come, I don come. I no go cheat on you. I dey serious, but this condition. Mama, I think you can change this condition. You need to think about am. Think about wetin? You say you love me. Think about wetin? You say you love me. Even though you give me this ring now, ah, mama, must this red thing be on top? Yes, mama. Yes, you need to swear. If you know that you love me. Ma, can you remove this red thing? What's this red thing do on top this ring? Just normal ring. Normal ring. So, must this guy swear with this red ring? Why go? Yes, you must to swear with this ring. If you know that you love me. But why you want make the guy? Why you want make the guy swear? I want make him swear because other those guys, I no trust them. When you carry them along, crush them up, they see all your money, everything, property, they will now carry your money, run, go. So I want make him swear with this ring. Him say him love me. Mama, abeg, make the ring no touch me. So, boss, are you in for this? Nah, I no get choice o. I no get choice. I really like the mama, but this condition wey him bring out, e dey somehow, but no wahala. Eh? No shaking. Like wetin you dey try talk? No wahala. You accept? Yes. Are you sure that you accept? Yes. Are you sure? I go accept. I no need any man wey be say if I make am become something tomorrow, you run leave me, go and meet another girl, carry my money to another girl. If not, I will do you something. If you know that you love me, oya na. I accept. You accept. I accept. By the way, marriage sef na for better for worse. I accept. Okay. So, boss, are you in for this? Ah, yes. I no go fit travel all the way from Benin come Lagos. Ah, come waka go back empty handed. No, no wahala. You will kneel down now. Jesus. I should kneel down. Yes, you have to kneel down if you know that you love me. Mama should be the one to put this ring on your hand. This one is swear. You say you love me, so you need to follow me. You need to swear. I should swear and I still kneel down. Yes, you kneel down. Then you repeat after me. Oh man. I no get choice o. Boss, are you in for this? I'm in o. I no get choice. I no get choice. Abeg, kneel down. I no get choice. With the two leg or one leg? Two leg. Okay. Jesus. You don see her now. This one. You have to repeat after me. Okay. Say, with this ring. With this ring. If I go meet another woman. If I go meet another woman. Make I. Or if I cheat on you. Or if I cheat on you. Make I. Okay, if you slap me. Ha, mama, slap you. Mama, you know say sometimes people dey get issue for marriage o. So they slap, no shaking. If you slap me. No wahala. Make you run mad. If I slap you, make I run mad. But you dey hear wetin dey talk? Wetin you wan make I talk now? My man dey talk, you dey follow, you dey follow dey talk. My transport no go waste. If you carry my money run, go meet another woman, make you mad. If I carry your money run, go meet another woman. Jesus. Why dey bring ring? Make the guy come dey swear now. Because money is not, I just love you. Make I run mad. Okay, no problem. Jesus, mama. Oh, yeah. Jesus. Madam. Yes. Mama, why you turn that thing for head now? It doesn't matter. Stand up. Boss, you don see wetin you don do so? Yes, he need to swear because he say he love me. I no wan make him run with my money. Or make him leave me, go meet another. But is that why you have I tell you say I no go run with your money. We don so. Jesus. Boss, like, mama, abeg. If I don't know where you wan put that ring, abeg. I no want, mama, you didn't know wetin you tell me be this now. Abeg, put the ring, abeg, so that we fit stand for. Ah, let me put the ring back inside. So. Oh man. Jesus. Okay. But I have a surprise for you. You still have another surprise for me? Yes. Hope say this one now, we no dey go native doctor, sha. No, no be native doctor. I have a surprise for you. Wait, okay. Mama, you get surprise for am? Yes. No wahala. But boss, you don see wetin you do so? Wetin you wan make I talk now? Make we see the surprise wey you get for me first. Make we see am. Yeah, now let's go now so I can show you the surprise. Let's see the surprise first. Like, mama, you want to go and surprise him? Yes. Because the guy don accept to swear. Yes. The guy don already swear now. So mama, the ring now? Why you no give am the ring? The ring doesn't matter. I will give him the ring when I show him the surprise. I will give him the ring. Why you no give me the ring now? No, make I show the surprise first before I give the ring. Must you show me the surprise before the ring? Yes. Ha. So, okay, no wahala, I accept. I don already start am. Shebi you don turn me ring for her. No wahala. Let's go. Okay, now. Let me see the surprise. No wahala. Mama, are we going there now? Yes. Let's go now.